Dam maw Zomi u le nau a kuamah peuh, gamsung gampuam khempeuh, Khitui Gospel panin ah na ziatlam khutuk hong len uh hi. Topa in i omna gam ciatah hong kemin hong cidam, hong khansawtsak ciat ta hen. Tulaitakin ah leitung bupin ah i buaipih ahi COVID-19 tawh kisai in ah kei zong tawm Lai Siangtho tungtawnin ah i kikep nading hong kuppih nuam ing. Ei piangthakte, Khristiante pen a lau ngiat lo dinga tha kipia a kihanthawnte i hih manin, khat veivei ciangin tua i lau lohna pen i pumpi kep nadingte le kim le kiang kep nadingte ah zangkhial kha thei i hih manin ah, i Topa Jesu in ah i lau loh nadingte ahi zongin, i lau nadingte ahi zongin, amah mah in hong bangci lim la hiam cih tuni-in ah Topa kammal en dih ni. Johan a lian 8 a neu 59 i et ciangin ah, tua bang a cih ciangin amaute in amah den nading suang tawm uh a, ahi zongin biakinn sung panin Jesu a gelkhia hi, ci hi. I Topa mahmah in zong si hun nai lopi in ah mawk sih ding kiphal lo ahih manin ah biakinn sung panin ah gelkhia hi cih Lai Siangtho ah mu hi hang. Luka lian 4 a neu 29 panin 30 i et ciangin ah, amaute in khuanawl ah Jesu paipih uh a, khuanawl ken ah a bungbu sawnkhiat dingin a paipih uh hi. Ahi zongin amaute lak nawkin Jesu a paikhia hiau hi, ci hi. I Topa in zong a pumpi kemin ah, ama hun ama ni a cin ma-in ah masih ding peuhmah na kiphal lo ahih manin ah, mipi lak panin ah gelkhia, mipi lak nawkin a suahtak nang zongin taikhia, mipi lak pan kihemkhia cih pen i Topa Jesu hong lamlahna hi. Tulai bang hi henla, internet khawng a om in, a diakin ah ei mihon lak banga hong gamta hileh, a thugen banga nungta lo, gen ngam napi in a thuak dingte thuak ngam lo, si ngam lo, gelkhia, taikhia cih Facebook khawngah comment tam ngah mahmah kha ding hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu mahmah in zong ama pumpi limtakin ah na kem a, Mate a lian 4 a neu 12 i et ciangin zong Jesu in Johan a kimatna thu a zak ciangin Galilee gam sungah va kihem hi, ci hi. I Topa in ah gelkhiat, taikhiat, kihepkhiat na zang mahmah ahih manin ah natna i kilawh loh nadingin mipi lak pan a kihemkhia siam ciat dingin ah Zomite Topa'n thupha hong pia hen. Nuntakna pen hun khatte a lo thei lo in ah Pa kiang i pai theih nadingin ut leng ut kei leng i sih ni hun khat a tung ding hi a, tua ni hun hong tun ciangin ah i kipelh nuam zongin ah kipelh thei nawn lo hi. Mate a lian 26 a neu 39 i et ciangin i Topa Jesu mahmah in ah, Pa aw, ahih theih leh hih ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in, ci-in ah thu na ngen lai hi. A sih ma-in ah i Topa Jesu in tua sihna tawh a kipelh nading thu ngen a, ahi zongin Pasian seh ni cingta ahih manin ah, ahi hangin nangma deihna bang hi zaw hen cih tawh nang le kei a dingin Calvary singlamteh tungah hong si hi. I sih ni ding hun a tun ciangin a pel thei lo ding ciat i hi ta zongin ah, pelh theih a om, kikep theih a om hun laite i kikep nading i Topa in hong hilh mah bangin i thuman kul ding hi. A diakin tu laitaka natna pen khanghamten lel diak ahih manin ah, nang kikep zawh loh manin kisam lopi-a na va vakvakna hangin ah, tua natna ngah in ah na innkuan un kilawh leuteh, nang na dam kik zo phial zongin ah, na nu le na pa a khangham khinte si ding ahih manin ah, nang mahmah tagah in lungzuang khuangai-a na om nading ahih manin lauhuai hi, kikephuai hi. Na nu na it leh kikem ding, na pa na it leh kikem ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tu sungin ah i tungah hong piang bangbang, sihna nopna ah ahi zongin ah, theisiamin pawlpi thukhun, kumpi thukhunte i zuih ciat ding, kuaman haksapi a i ngaihsut loh ding thupi mahmah ding hi. Thumanna pen Lai Siangtho deih hi a, i Topa deihna ahih manin ah a thumang zo mite i hih ding thupi mahmah ding hi. Hih natna pen huih lakah lengin ah inn sungah amah le amah in hong tung cih sangin ah mihing khat le khat kisawhkhakna pan, kinai luatna pan hong piang hi cih mipilte muhna hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu bangin mipi lak pan gelkhia den zo leng, mipi tawh kithuah kei leng, tua natna neite tawh va kisukha kei lehang a ngah lo ding i hih manin ah tua hong tung natna tawh kisai in ah kei lau keng cih lamsang kidem bawl zaw lo in ah ei hangin mi a sih loh nading le mi hangin ei i sih loh nangin ah kikepsiam ding, mipi tawh kikholh kithuah peuhmah i pelh phot ding, i kumpi thu mangin i Topa thu zong i man ding, tua pen i omna gam ciatciat ah hong tung hi ta ahih manin ah Zomite, piangthakte, kumpi thumang, makaite thumang, siavuante thu a mang i hih ding kisam hi. Tua pen na mipih tampi takte i nuntakna na hotkhiatna ahih manin ah hotkhiatna nasem na hi pah hi. Tua ahih manin ah inn a om hithiat in ah Lai Siangtho simin innkuan kikhopna i neih khop ding zong Topan a deihna khat hi ding hi. I nuntak, i gamtat nading i zon ciatna hangin ah innkuan in zong tukhawm phingpheng man ngei lo ih manin ah tu tunga hih hong piang zong a sia lam hi khin pah lo ding a, zi le ta tawh khawlkhawmin u le nau innkuan tukhawm in ah i mailam thu ding kikum tengteng a, i biakna sungah bangci nuntak, piangthak kim maw piangthak lo cih innkuan i kisitel nading a Pasian deihna zong hi kha ding ahih manin ah a kuamah tek in ah hih thukhunte i zuih nading, biakinn a kikhawm teitei ding ahi zong, mihon omna ah sigal teitei ding cihte a kipanin ah hahbawl lo zaw in, hih hun sung pen a tawntung ding hi lo a, hun tom khat ding ahih manin ah tua sungin ah hong kici bangbang a mang zo pawl i hih nading Jesu Khrist min tawh hong thum ing. I Topa Jesu zong mipi lak pan na kihemkhia ahih manin ah nuntak na kep nangin mipi lak pan kihemkhia ding hi hang. Kei zong nangmah bangin ah pawlpi mi layman khat hi nga, upa zong hi lo, sia zong hi lo, khangno makai zong hi lo hi. Tua ahih manin ah ei pawlpi mite in ah i nat i sat khak le zong i siate hong veh tektek ding khawng i deihse ding hi lo hi. Tu laitak a khuahun zui in ah i siate zong i telsiam ding hi. Khasum kong piaksa hi, na khasum sanna hi ci a, i siate natna vei dinga kihawhsak tentan teitei, kivehsak tentan teitei cih bang zong i zat het loh ding, i lunggulh loh ding thupi ding hi. A tawpna ah kidon kikep, i kul hun a tun khak leh i kumpite, hong ukte thu zasakin, siavuante thu zasakin ah, tua tungtawnin siavuan siamahte hong kepna thupi ding hi. Tua ciangin Khristiante kihuh lo ding i hiam i cih leh, kihuh lo ding hi zenzen lo in ah, a kihuh dingte hi hang. Johan a lian 13, a neu 34 ah, note tungah ka hong piak thak thu in, note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. I Topa in ci ahih manin ah, a ki-it dingte hi hang. Korin laikhak nihna a lian 8, a neu 14na ah, tu laitakin note ci thei na hih manun amau cihmawhnate ah huh leucin, note in haksatna na tuah hun uh ciangin amaute in hong huh ding uh ahih manin, note khat le khat na kihuh diamdiam ding uh ka deihna ahi hi. Lai Siangtho in hoihtakin i kikep i kihuh ding hong gen ahih manin ah, a zenzenin i minam sungah deih loh zawkin ah hih natna hong langin, a gim a tawl, a si a na, nek ding tak ding nei lo i tam luat leh a kitaisan ding hi lo in ah, a kihuh dingte hi hang. Tua hi leh kibangci huh ding i hi hiam? siavuan siamahte i hong lamlahna tungtawnin ah i kihuh kul ding hi. I mentapa Vui Luh Cawi in ah thu khat pulak khia in, kei pen hih natna tawh kisai a a gim a tawlte a huh dingin kipiata ka hih manin ah ka innkuan tawh a kikhen ka hi phot hi. Hih natna hangin ah zato a kei a tuam in ah cinate kem dingin om ding hing, ci-in ah a tangko mah bangin ah mi huh dinga khensatna a nei zote Pasian zong lungdam, i mipihte zong lungdam ding ahih manin ah thupi mahmah a, ahi zongin a bawi a bakin ah kidalna nei loin kihuh kei ding danin ah sawm nawn loin ah tua dinga kipiakhiate in ah siavuan siamahte hong makaih bangin kidalna vante, kidalna puante hoihtakin ah zangin ah tua tungtawnin nek ding tak ding a nei lote a phual ah va puakin a gentehna in a kong uah va koihsakin ah no na na lau o cih bang ahi zongin a kisawhkha lo a i kihuh theih nading tampi tak om ding ahih manin ah i sum i paite tawh zong kihuh ding hang a, i thatang i ngaltangte tawh zong kihuh ding hi hang. Haksatna taktak hong tun leh kigenthei mahmah ding, nektawm thalawh vive i hih manin ah kal khatna sem kei leng i nek ding om nawn lo tampi tak kiom ding hi mawk ahih manin ah sumtang mahmah zong kidong a i piakkhiat kul ding. Tua pen nidang bangin sumpi donna nei in ah milom kikaikhawm thei lo ding i hih manin tua dinga a kipiakhia zo khangnote in ah i website-te, i Facebook-te panin ah, i media-te panin tangko in ah kikoici piak ding, a pia zote ah a inn inn in ah va dong a, inn kong ah a va la ding bang i kiseh zong kikul kha ding a, antang sathau a nei zaw deuhte in zong pi khat pi nih in kihawm in ah i kongmaite panin ah kisang in ah kihuh cih bangin ahi zongin i kihuh kul ding hi. Tua ahih manin a kitaisan dingte bel hi khang. I kihuh dan ding pen siavuan siamahte hong makaihna zui in ah hoihtakin kituam kidal in ah kihuh kipanpih dingte hi hang cih zong hih lai panin ah hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin ah i kumpi in zong lau kei un, antang pen Kawlgam in i kham mahmah ding nei hi hang, hong kivaihawm ding hi ci ahih manin ah mipi in zong lau luat, patauh luat liang in ah ngaihsun loin i nuntakna hong kempa Topa hi a, note kawlgit sang manpha zaw tham uh ci hong cipa ahih manin ah hong puksisak lo ding Topa ahih lam phawk gige in ah innkuan in thu ngenin i minam bup a nai a gamla Zomite hih natna tawh a si i om het loh nang thu ngenin ah i kiphawk ciat ding. Zomite hih natna peuhmah tawh innkuan sihna in hong khen lo a, hih natna leitung panin Topan a lakkhiat ciangin ah Zomite Topan hong cidamsak hi, hong kimsak hi ci-in ah teci i pan ciat ding Topa kiangah thu ngen ni. Zomite Topan hong kem ta hen.